Национ проект Ахуырады фӕлгӕты бындуронӕй цалцӕг кӕнынц нӕ республикӕйы хъӕуты скъолаты спортивон залтӕ. Се хсӕн Рамоновы поселок, Елхоты фыццӕгӕм скъола, Нарты хъӕуы, Камбилеевкӕйы фыццӕгӕм скъола ӕмӕ Архонкӕйы скъолаты. Ацы къабазы куыст дарддӕр дӕр конд цӕудзӕн. Хӕстӕгдӕр дыууӕ азы хъӕуты скъолаты фӕнд кӕнынц 14 спортивон залы рацаразын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Камбилеевкӕйы скъолайы ахуырдзаутӕ кӕдфӕнды дӕр цӕттӕ сты баскетбол кӕнӕ волейболӕй ахъазынмӕ. Уӕлдайдӕр ныр физкультурӕйы уроктӕ цӕуынц ног цалцӕггонд ӕмӕ райдзаст залы. Сӕм алы хатт дӕр хъӕлмӕ кӕсын. Уымӕ мӕнӕ ног зал тынг дзӕбӕх у, ног буртитӕ тынг рӕсугъд у. Мӕ ноджы урокты фӕстӕ уырдӕм бамарсӕм. лӕппутимӕ. Мӕнӕн уроктӕ физкультурӕ тынг цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ. Бӕстыхайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой ацы аз уалдзӕджы. Сентябры спортзал уыд цӕттӕ. Баивтой дзы зӕронд ӕмбыд пъол, йӕ бӕсты дзы фӕзынд резинӕйӕ конд ног уӕлцъар. Къулты зӕронд сӕстытӕ ныссыгъдӕг кодтой агуыридуры онг. Ныр къултӕ сты лӕгъз ӕмӕ аивгонд. Базылдысты дзаумӕттӕ ивӕн уатмӕ дӕр, фӕлӕ уал фыццаджыдӕр ивд ӕрцыд бӕстыхайӕн йӕ сӕр. Мӕнӕ нын ног инвентар дӕр ӕрбаластой ӕрбарвыстой мӕнӕ хамысты иууылдӕр пуртитӕ, мӕнӕ сеткӕ, волейбольный сеткӕ, баскетбольный кольцотӕ, маттӕ, алыхуызон маттӕ ӕмӕ тынг ӕнцон у кусӕн. Скъолайы директор Куыдзиаты Зӕлинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ спортивон залы ӕппыныдзух архайд цӕуы. Ӕрмӕст физкультурӕйы урокты нӕ, фӕлӕ ма дзы алыхуызон секцитӕ дӕр ис. Баскетбол, волейбол, бокс, уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ӕмӕ ӕндӕртӕ. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм уавӕрты ахуыртӕ цӕуынц Архонкӕйы станицӕйы дыккӕгӕм скъолайы дӕр. Ам та спортивон зал бындуронӕй рацарӕзтой. Благодаря новому Ног спортивон зал ифтонггонд у ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Спортивон ног гӕрзты руаджы куыст фӕрогдӕр, сывӕллӕттӕ дӕр зӕрдиагӕй цӕуынц ардӕм, сӕхи фӕлварынц секциты спорты алы хуызты. Скъолайы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты спортивон хъомылад у ахсджиаг хъуыддаг. Бузныг зӕгъынц республикӕйы разамынд ӕмӕ профилон министрадӕн скъолатӕм се ргом кӕй здахынц, уый тыххӕй. Хочу сказать огромное спасибо министру. Фӕнды мӕ бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕн ӕмӕ хицауадӕн, скъолатӕм сӕ хъус афтӕ лӕмбынӕг кӕй дарынц, уый тыххӕй. Национ проектты архайгӕ фадат ис скъолаты уавӕртӕ зынгӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн, ӕмӕ нын уый ӕхсызгон у. Национ проект Ахуырады фӕлгӕты ацы аз хъӕуты бындуронӕй сцалцӕг кодтой ӕхсӕз спортивон залы. Се хсӕн Рамоново, Елхот ӕмӕ Нарты хъӕу дӕр. Ӕдӕппӕтӕй куыстытӕн рахай кодтой дыууын милуан сомӕй фылдӕр. Алы скъолайы дӕр фӕзынд спортивон клубтӕ. Архайдзысты дзы куыд скъоладзаутӕ, афтӕ хъӕуы фӕсивӕд дӕр. Уый тынг хорз хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕмхиц кӕнынц спортмӕ. Ацы къабазы куыст дарддӕр дӕр ӕххӕстгонд цӕудзӕн. Хӕстӕгдӕр дыууӕ азы хъӕуты скъолаты фӕнд кӕнынц 14 спортивон залы рацаразын. Хуасдзауты Алинӕ, Хъараты Маринӕ, Брытъиаты Феликс, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.